manukua pinyaram, sahaluih-haluihnyo maamia pinyaram tu. Baincek jo tapuangnyo, alun buliah digoreng lai, malatuihnyo. Takah itu awak dalam kaum, sahaluih-haluihnyo parundiangan tu dibuek. Agak celek matonyo sabalah, kalau nyo paralu dalam etongan japuiknyo untuak barundiang. Itu nan aluih parundiangan tu. Ndak ado satiok pituah Minang tu nan ndak bisa dijabarkan doh. Bamakna sadonyo tu. Jadi, jan pakai amalan sabalah. Tu nasihat Amak. Salimuik duo tigo lapih, indak ka dingin awak dek nyo tu. Kalau sakadar halal jo haram sajo kaji awak, kaji awam baru namonyo. Samo jo urang maalangi Maulid Nabi. Pernah dicacek urang awak pai Maulid Nabi siko ndak? Iyo. Iyo. Cubo ambo tanyo nan baru baranak ciek, baranak duo. Ado ndak urang padusi nan di lakang ko nan lah baranak ciek atau baranak duo? Lai. Pernah mambuek ulang tahun anak? Ado. Ado nan ado jo kan itu. Alun tantu muslim atau kafir anak dia. Lah babuek ulang tahun dia. Nabi dijamin sarugo jannah dek Tuhan Allah untuaknyo. Kok awak maingek ulang tahunnyo ndak buliah sabagai umatnyo? Jo mambari kalimpahan untuak awak. Nan kalimpahan tu lai tahu. Wah, aia lah panuah di Nabi ko lah panuah. Amalan jo ilmunyo lah panuah aia ko. Dalam galeh ko. Sudah tu awak tambah jo salawat ka baliau, mako barulang salawat itu sakadang samakin tarang ati awak, samakin sagalo macam awak adonyo. Ditambah aia dalam galeh Nabi ko ciek lai, malimbaklah kalua. Itu nan limpahan. Kok itu kok lai ka dapek di awak, itu mangko barharap basalawat ka Nabi tu. Hah? Iyo. Samo ambo pai mandoa ka patang ari atau ambo pai mandoa urang manuju hari. Dek awak lah agak bajangguik, disuruah urang dakek ustaz nan tukang baco doa ka duduak. Kian, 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 bagatik jan siko lo sinan doa. Ruponyo, satalah doa dibaco sapangga namonyo di Padang tu, nan urang lah ka makan ko samba nan lamak-lamak ka urang siak tadi painyo. Ayo baso-baso, sai, sakali-sakali mandoa bantuak iko nyo, iko ayam, iko apik ayam, iko sagalo macam nan tibo. Ambo di sabalah baliau. Baa kiro nasib ambo tantang makan? Hah? Dapek kalimpahan ambo ndak? Itu nan diarok basalawat ka Nabi tu. Nyo kaji ko contoh kadang-kadang ambo capek masuak, kalau indak duit. Contoh ciek-ciek kadang lamo lo nyo. Yo. Itu nan kalimpahan. Mambari, lah ciek-ciek. Hah? Urang tu adat basandi sarak, sarak basandi tigo bulan, samo pai lai. Tanyo kalau kaliah ka dalam ka jaweknyo lai baa beko. Nah, batanyo salah saurang niniak mamak awak, adaik basandi sarak, sarak basandi kitab Allah. Kan baitu? Bialah talambek awak saketek, labiah 2 jam ka dak baa doh. Ya, kalau kini ari lah ampiang 2 jam ambo, bah. Ndak jo parasaan se ari lah ampiang 2 jam, walaupun ambo ndak mancaliak jam. Hah? Ya. Ah, kan? Dah lah ampiang 2 jam. Iyo, ndak baa doh. Ambo lah baniaik sasakali kamari ko, ah, alo ka buah tangan ambo ko ni. Usah ditantang dunia sajo, karano akhirat kamari ko. Larangan adaik ko ditampuah, sarak ko namuah malongkahi. Narako juo tantangannyo, di dunia cupak taampeh, di akhirat antah bak mano. Jadi, persahabatan tu, keredaan Tuhan tu sangaik paralu dek awak. Culong basobok ambo jo Sakar Suim. Dalam telepon basobok bantuak kini lo baru. Mungkin baliau lah acok mancaliak ambo di YouTube. Ndak bisa sadang bakandak lewat tangah 2 jam tu ambo kayaknyo. Ndak ka baa gai ambo doh. Salagi badan ambo sehat, untuang-untuang segar ambo sampai ka kubua, ambo lalok di kubua kini. Mudah-mudahan. Lah. Asa adaik ayat Tuhan. Nan partamo alam takambang jadi guru. Nan kaduo kitab Allah. Nan alam takambang jadi guru ko dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Kutiko Habil jo Qabil disuruah mangkawin silang, singkek-singkek sajo carito yo. Nyo ndak namuah. Dek karano adiak nan sapalulusan jo iko putiah mingkuang mandi pagi. Nan sapalulusan jo iko putiah kuali. Nyo ndak namuah ganti pasangan. Eh, jan berang lo ka kami urang jantan ko, agak pamiliah kulik garaman lo kami senek. Itulah warih ko, sajak dari anak Nabi Adam ko. Dah. Nah, kalau ndak ajak kulik garamannyo, pangalaloknyo jago pagi, pangalah bana. Nyo ndak pek senyum lo jago pagi tu baru iko, nah. Konyo bantuak sarabi kanai kuahnyo jago lalok mancaliak awak. Semok mukonyo tu, aku ndak salasai ko. Sarabi kanai kuah bulan puaso caliak lah. Semok-semok. Lah. Bacakak ni. Mati sorang. Dipikualah mayat ko 3 hari 3 malam. Ari nan katigo kalua malo, busuak. Panek tibo, latiah datang, diantian bangkai. Mangipeh, banyanda ka batang kurma. Fa'alu lima yurid, datang gagak duo ikua, bacakak dakek itu. Dakek bangkai tu, mati lo sikua. Tantang bangkai nan tagolek tu ah, nyo kakeh kasiak dek gagak nan iduik. Sakiro tabanam dunsanaknyo, patiang ringan sajo nyo, masuak ka dalam nyo kakeh baliak, nyo timbun. Itulah alam takambang jadi guru nan partamo. Dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Mestinyo iko pituah dunia ko, ndak pituah kito Minang doh. Tapi baa kok di Minang balabiah, beko lo kaji. Nah, duduak alam takambang jadi guru. Setelah 300 labiah nabi jo rasul nan 25, lahirnyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah baliau di Gua Hira, lah diangkek jadi nabi, turun ayat partamo ka baliau, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Yo. Lun ado makna wakatu itu lai. Lun ado tafsir lai. Setelah Al-Quran itu dan asa katonyo Quran dihimpun oleh Utsman bin Affan, mupakaik baliau jo timnyo, mako lah dapeklah Al-Quran itu ayat partamonyo Al-Fatihah, surek partamonyo Al-Fatihah. Sampai 114 surek. Iyo dah. Barunyo banamo Al-Quranul Karim. Katiko lah sampurna Al-Quranul Karim tu, Iqra itu ruponyo babaliak-baliak ka alam takambang jadi guru. Tu tafsirannyo. Sabalun tu ndak ado makna tu. Nyo dilahirkan dalam bahaso Arab. Ah, tibo lapeh ka awak ditafsirkan ulang, alam takambang jadi guru. Kalau ado mahasiswa, jadi indak manga-manga awak jo Alexander the Great doh. Kalau Alexander the Great 360 tahun sabalun Masehi, berarti 2300 tahun labiah tu. 24 abad awak nagari awak Minangkabau tu. Ndak bisa. Sekian Nabi Nuh sajo kecek urang, sabagian ulama 900 sekian, sabagian ulama ado mangecek 1300 tahun umuanyo. Kan macam-macam. Ah, sampai 24 nabi tu lah. Tantu balabiah ribu tahunnyo. Jadi, indak bisa diukua jo itu. Walaupun di Azerbaijan, ambo patang ko, urang Azerbaijan sadang mambuek kapa Nabi Nuh. Lah nyo proklamirkan ka ambo, siko ado Turki, siko ado Azerbaijan, siko ado Bukhara, tampek lahirnyo penghadis nan kasohor di dunia tu, Bukhari tu. Di antaro Turki, Bukhara dengan Azerbaijan, ado Padang Karabala, kalau bahaso kami di Sumani, Karbala namonyo. Di Padang Karabala ko kapa Nabi Nuh dibuek. Nabi Nuh lah dapek data-data sagalo macam, kini lah dibuek labiah kurang kapa tu lebanyo 4 meter, panjang sekitar 12, duplikat kapa Nabi Nuh. Setelah baliau paparkan agamo, bahwa salam tu maju ka muko. Mungkin iko mangecek awak badunsanak, cuma. Baru tu, salah satu tampek tardamparnyo kapa Nabi Nuh tu di Bukik Patah Patigo. Di bawah Labuan Situmbago, di Pariang Padang Panjang, lurahnyo ndak baraia, bukiknyo ndak barangin, kecek ambo. Dakek Galundi nan baselo. Ambo lo nan kanai paluak lai. Iyo, labiah 2000 bahasa Malayu awak samo. Malayu Minang jo Malayu ampiang samo. Kalau Tahiti, tigo samo nan bahaso awak samonyo. Duo, tigo, limo. Kalau barituang, Tahiti duo, tigo, limo jo ni. Angko duo, duo jo baconyo, angko tigo, tigo jo, angko limo, limo. Salabiahnyo ndak tantu luak deh. Jadi, ado bahasa-bahasa kesamaan. Lah pai lo ambo ka perkampungan Polynesian. Memang lah panjang parjalanan. Nah, makonyo lakek alam takambang jadi guru. Dari ma dicaliak adati? Ko lah acok di TV ko. Syafi'i mudo kamatian ayah, jo Imam Hambali jaraknyo 63 tahun. Dek induaknyo si Syafi'i mudo antaro 11 12 basuruah pai baguru. Singkek carito, 8 tahun baguru, pulang, diucap salam di halaman, itulah salam Imam Syafi'i. Tigo onggok mambaco salam tu, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tigo onggok lo manjawek induaknyo dari dalam, "Lah pulang anak, alah. Lah putuih kaji anak, alah." Apo kaji nan lah putuih? Nyo baco saluruah kitab dek Syafi'i mudo. Ado Tanwirul Anwar, Darul Nafis, Darul Hikam, Kasyful Asrar, Bayan, Mantiq, Ma'ani, Nahwu, Saraf, nyo baco saluruah kitab dek Syafi'i mudo. Alun imamnyo lai. Nyo kiroan tangan kida dek induaknyo. "Eh, lah putuih kaji ang aja, alun salam ang lai ko. Baliak ang ka guru ang liak. Putuih kaji ang, lah pulang." Babaliak Syafi'i ka induak, ka gurunyo. Tigo hari kamudian sampai, bangkak mato manangih. "Nah, tu lah, lah mati lo amak ang, tu lah bangkak lo mato manangih. Indak amak iduik." "Tu baa kau nangih ang?" "Nyo tanyoan ka kaputusan kaji dek amak. Jo ang jawek, jo saluruah kitab." "Eh, salah. Baliak ang ka induak ang baliak. Kalau nyo tanyo iko, baa, jaweknyo adatan, adati, adatun." Babaliak si Syafi'i ka induaknyo. Tibo di halaman diucap salam, dijawek dek induak baliak. "Anak mari pulang baliak, lah putuih kaji ang." "Alah, Mak." "Ah, kaji ang adatan." Karangkang pangkang induaknyo mambuka pintu ka rumah, nyo paluak, nyo sayangi anaknyo di halaman. Baru paguno iduik di ateh dunia ko nak, kalau ang lah baradaik tu. Adatan bahaso Arab tu adaik bahaso awaknyo. Adato bahaso Sanskertanyo. Adaik bahaso Minangnyo. Malakeklah nyo ka dalam perilaku. Mangkonyo ado sarak mangato, adaik mamakai. Apapun nan dikatokan oleh Al-Quran ko harus dipakai oleh urang baradat. Mangkonyo ado duo kalimah sah adaik. Apabilo lah nyo bacokan duo kalimah, seseorang itu baru sah nyo baradaik. Tapi kalau ndak duo kalimah dibaconyo, ndak sah nyo baradaik doh. Ndak berhak terhadap pusako, walaupun lahianyo di Minang. Itu kato kunci dari guru ambo di Pariang Padang Panjang. Ah, kato kunci dek awak, Ngku. Yo, duo kalimah sahadaik, nah. Duo kalimah sahadaik baa, Ngku? Asa nyo baco duo kalimah, baru nyo sah nyo baradaik. Kalau asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sadonyo urang muslim pandai mambaconyo. Nan bahasa duo kalimah sah adat itu hanya Minangkabau, Sumatera Tengah lamo. Mako ambo rugikan pitih 22 juta, ambo keliling Pulau Jawa 33 hari, Pulau Bali lai agak 6 hari, Pulau Sumatera ko lai agak 20 hari, 17 hari, minus Bengkulu. Dima urang mambaca kata duo kalimah sahadaik? Ayo Sumatera Tengah ciek tu. Tamasuak kampar kiri, kampar kanan. Kalau di Jawa tu, kalau mosodo, kalimah syahadat, syahadat Allah, syahadat Rasul nan dibaco urang. Nyo kalau mosodo kan inyo. Baa mangko bitu, kata kunci terakhir. Nampaknyo adat, Jalehnyo adat, nyatonyo adat di perilaku tubuah ambo nan sadang iduik ko, iyo ndak? Hah? Iyo. Nampaknyo agamo, nyatonyo agamo, perilaku baagamo di tubuah ambo nan sadang iduik ndak? Apo mamisahnyo adat jo sarak? Di tubuah nan sama talataknyo. Adaik jo sarak. Samantaro awak masih mamakai ajaran Singosari, ajaran Balando, dipacah kaum adaik jo kaum agamo. Kalau kuaik Minangkabau ko jo adaik basandi sarak tu, ndak ka makan lari lai doh, Piak. Lah salasai kaji tu mah sabananyo. Tingga maansua-ansua surah sajo lai tu nyo. Untuak caro-caro baru ado adaik sabatang panjang. Ah, tu bedonyo. Tapi sacaro pikia parangai, akhlak, budi pekerti, raso pareso, sopan santun, Al-Quran pakai. Ndak ado bahaso nan lain lai tu doh. Mangkonyo si muncak mati tarambau, ka ladang mambawo ladiang, luko lapau kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau ibaraik aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Barang sanda manyanda, ketek sabalah atau samo gadang? Ah, tu nan kaji, ya. Lah jaleh nyo samo gadang, kalau buliah dek buya awak siko, laziman walazimi baco tarhadap adaik jo sarak tu, nyo bakulindan, antah nan ma nan adaik, antah nan ma nan sarak. Ndak tantu doh awak mamisahnyo tu. Tapi kalau caro-caro, atau caro urang baradaik tu, ah, tu iyo tu. Caro manyapuik marapulai atau caro urang baradaik, itu nan diatur oleh adaik sabatang panjang. Sia tu? Suri Dirajo, Datuak Bandaro Kayo, Datuak Marajo Basa, Parpatiah Nan Batang jo Katumangguangan, tambah 17 pangulu. Banamolah nyo adaik sabatang panjang. Turunan dari adaik sabatang panjang baru bisa manjadi adaik salingka nagari. Ndak ado adaik salingka nagari kalau ndak tarjadi adaik sabatang panjang. Kalau ado juo adaik salingka nagari, pasti adaik maniru manuladan, urang mampabuek, awak mampabuek. Lai pakai kue bolu siko? Baralek lai pakai kue bolu? Lai, bilo mulainyo? Hah? Kue bolu itu dimulai tahun 38, 39 tagak sakolah meses di Ambacang Plaza. Kini tu, ah, di hotel namonyo. Ambacang Plaza di muko kantua POM tu, ah. Ado sakolah meses di situ dulu. Induak ambo siswa partamonyo. Amak ambo nyo tingga jo mamaknyo mesin lansia di Padang, di Sawahan. Kalau ndak dek ado sakolah meses, ndak ka pandai urang awak mangocok talua. Cetakannyo anggur jo lalok-lalok. Iyo, babali teh kue mati. Nah, tahun 72, dibueklah cetakan bulek dek pabrik MB Kinantan di Losbaro, Padang. Sabuik di ateh, sabuik di bawah, bamasuakan ka dalam balango, baleh jo abu. Tahun 74 sampai 76 kalua kompor hok 28 jo 32 sumbu. Barati tahun 74 kamari awak baradaik baru, kok kue bolu masuak ka dalam adaik kini. Hah? Jadi logika kebudayaan itu sangat penting. Nan buliah kue bolu lalok-lalok tu sajak saisuak kue panambah namonyo. Kalau kini lah bali leh. Rasonyo kadang-kadang bantuak aia batang lembang tu rasonyo. Hah? Lapeh juo kau, kau ndak manyangkuik teh alah juo tu. Hah? Aduh, ah. Lapeh tu. Kalau ambo taruihan di ma basangkuiknyo adaik basandi sarak untuak seseorang, tatkala badompak sifat jamal jo sifat jamal antaro ayah jo induak, turunnyo dari balai-balai Samsu Kamarullah, baru taruih ka rahim ibu, tu lah sudah kaji, indak bisa dibaco taruih lai, indak ado jalannyo lai. Ndak boleh. Iyo. Sudah duduak. Untuak kito surang-surang di ateh dunia ko, untuak kito surang-surang di ateh dunia ko, dahulu adaik awak tarimo pado agamo. Baa mangko dahulu adaik? Nan taradaik tadi, disusu ampu tangan, ilimu alun babao jo kapalo, rasaki alun babao jo pitih, baganggam baru. Setelah lahia ka dunia, tangan lapeh. Tapi ado kawan ambo, ciek, iyo barangkeknyo ka Bukittinggi, ketika anaknyo tu nan lah diakui anak kanduang dek ayah tirinyo, dek anak tu baumua 3 bulan nyo carai. Ka Bukittingginyo. Ha, sasek ka Bukittinggi sakali ko, manga cam. Nak den nikah di masjid. Nak nama? Induaknyo nan Ramli tadi kan bakawin ajo den masjid. Lah 3 bulan umua anak mangko sah carai den, mangko carai ka pangadilan sagalo macamnyo, eh. Ha. Jadi, tantu ndak bisa diakui ka anak tu. Marusak lo, bid'ah lo, beko banyak lo carito urang kalua sagalo macam. Lai mah tu ayahnyo, baa kok kini baru, ha? Kan tu kayak tong tu. Lai mah iko ayahnyo, kecek lakinyo ko, bah. Awang ayah anak den sonanyo, ya. Ha? Jadi, terlalu banyak bid'ah kasudahannyo. Untuak itu tu, kawan ambo tu disarankan oleh ulama, pailah ka Bukittinggi. Padang jo Bukittinggi pas 91 kilo. Baru sahnyo baru wali hakim. Bisuak badaian jo Buya. Hinggo itu nan dapek di amak baru tentang itu. Tapi contoh lah ado. Ado kawan awak ciek nan itu. Lah. Bilo-bilonyo kito akan carito panjang deh. Kalau ndak, tanyo ciek dek padusi ko. Iyo. Amak samakin ditanyo tu samakin hebat. Tanyolah. Ndak ado doh. Awak sudah lai? Tadi lah lewat. Lah lewat 2 jam. Ah, tu sah lah. Nyo lah hamil dahulu pado ijab kabul. Ah. Alah ado ka anam kali ambo lakukan tarhadap anak randai ambo. Pas di saatnyo ijab kabul tu, ruponyo parampuan ko tibo bulannyo. 6 ari kamudian, baru nyo barasiah. Nan tarakhir tu, ado anak randai ambo di Palito Nyalo, sasak angoknyo pai mancari ambo. Baa ka Mak? Kironyo nan amak kecekan sari tu, iyo basobok dek urang rumah. Ndak baa gai doh, murah sacaronyo, lai tahu urang patua tu, lai. Turuik malam ko, sanjo ko. Sudah datang nyo sudah sumbayang Isya, ndak japuik, anta baliak. Bao kawan baduo dari lapau. Nan surek kan ndak ka barubah lai tu. Hah? Iyo. Pak Kua, bariang ati den bagaul jo bini den nah. Anyo sadang ijab kabua sari, nyo sadang datang bulan. Tolong ulang ijab kabua den baliak. Ko sasi kawan den baduo. Nan surek kan ndak ka tukar. Satu. Nan kaduo, itu mangko ado urang saisuak mandoa urang ka puaso. Batompang ka doa ulu taun. Ambo nenek ambo takana na dek ambo tu. Ado amak lai ko, niaik lafaz doa. Masa ketek di ambo nyo, kalau di anu kan kami babila ka urang siak-siak mandoa ko. Saketek di ambo nan taraso lai nyo bila, ah tu, lah 13 anak ambo nan kalua masuak, eh. Tujuah nan babini kalua, nan anam manarimo urang sumando. Kok ado nikah kawin anak ambo ko nan bariang manuruik sisi Allah Taala, tolong pobaki jo doa ko, bia, apak bila, ko bila. Akhirnyo babacolah, baulanglah mambaco kama alafta baina ko baliak. Yusuf Zulaikha dan Hawa ko. Hah? Kan mangadu ka Tuhan se nan balewat. Kalau jo ati ko, awak tu nalah tu dak pakak. Ambo mambuktikan, pacar anak ambo nan partamo tu urang Jerman, eh, urang Spanyol. Punyo pabrik oto di Spanyol, anak ambo karajo di kedutaan, si Onai namonyo pacar. Iyo pacar, calon minantu pacar anak partamo tu. Tiok ari manalepon dari Malaysia wakatu itu mintak kawin. Oh, kecek ka induaknyo. Agak saminggu ko jan diyo ndak, jan diindak. Kecek se barundiang papa jo mama jo mamak-mamak dulu. Adih, nyo jawek lah dek urang rumah ko, takah itu. Ha, mulai kini ko, baiak siang, baiak malam, bilo kau sempat, agak istikharah dan istikharah. Niaik mamintak jodoh anak yang terhebat manuruik jalan Tuhan. Kalau iko jodohnyo Tuhan, murahan jalannyo samurah-murahnyo. Tapi kalau ndak iko jodoh anak den doh, ndak reda engkau jo iko doh, tutuik mati-mati, dindiang sampai ka muaro, ampang sampai ka langik. Capek gantinyo jo nan engkau redai. Ndak sampai 15 hari, putuih. Induak-induak kini ko kan mancaliak nan bujang datang ka rumah kan maleh salat istikharah. Dek rancak paja nyo lah baonda, ado nan baoto, tibonyo kan ndak maleh awak. Nyo lah kayo, nyo lah karajo. Ndak, reda Tuhan itu sangat penting dari sagalo-galonyo. Sadang mancari karajo, so anak ambo nan di kedutaan tu, "Pa, cubo-cubo malamar di kedutaan, Pa." "Ndak." "Capek sih ndak, Pa." "Apo tu?" "Ya, kalau ambo cubo-cubo tu, tu nah lah cubo-cubo lo, ya." "Pa, If akan mandaftar di kedutaan. Seandainyo izin Tuhan, karajo nan If peroleh ko bermanfaat untuk diri If, jo untuk keluarga." Ah, tu lo niat itu. Kalau ndak itu niat, ndak usah. Jan kecek ka manolong apa, jan ka mancaliak manolong ama, ndak paralu doh. Sehat papa mama pasti ado jo rezeki. Bermanfaat untuk keluarga. Tanyolah ka kami-kami ko lah. Kalau awak marok baleh, awak antaan urang ka surau, bilo kanyo baleh ko? Hah? Awak kali kuanyo tu. Awak kapani, awak jujuang lo tu. Bilo ka dibalehnyo? Tuan Allah ko lah cukuik contoh dek inyo sadonyo. Alam takambang jadi guru. Jadi mangkonyo manolong urang tu jan mintak baleh. Katigo-tigonyo anak ambo itu niatnyo mah. Nan karajo di Indaruan sih takah itu lo niatnyo. Mudah-mudahan karajo ang peroleh tu bermanfaat untuak diri ang jo keluarga. Jan kecek ang bermanfaat, apa ka den ka Makahan, mama ka den naiak aji, ndak itu karajo ang. Salagi tatilantang jo dunia Tuhan ko, bumi Tuhan Allah ko, rasaki ado ko nah. Duduakan caro rasaki ko dulu. Akhirnyo itulah. Alhamdulillah, mudah-mudahanlah bilo-bilonyo kito sambuang baliak. Rundiang kok ado nan basaluak, kato kok dorong lompatan, dek bigek galik biaso, dek galik pantang taubah, bak cincin lakek di jari, dibukaknyo mambayang, jan bariang ati jo ambo. Adaik ampek asalnyo ampek, pusako dari tigo luak, bapakai juo sampai kini. Jo salam sambah ambo angkek, rila jo maaf banyak-banyak. Sambuik salam panutuik kaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.